Şimdi sizi göstermeyelim. Şimdi eşler horlamadan şikayetçi. Ama aslında bizim buradaki tedavi amacımız sizin yüksek gürültülü, vibrasyonlu ses çıkararak uyumanızdan ziyade size yapılan o testteki uyku testinin sonucuna göre uyku apnenizin olması. Uyku apnesi ne demek? İşte uykuda nefesinizin durması 10 saniyeden fazla. Şimdi bu nefesinizi tuttuğunuz zaman ne oluyor? Kandaki oksijen satürasyonu düşüyor. Kandaki oksijen satürasyonu düştüğü zaman ilk apneye girdiğinde önce işte bir bradikardi oluyor, sonra taşikardi oluyor. Yani nabzınız bir yükseliyor, bir düşüyor. Dolayısıyla bir koroner bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bununla beraber tansiyonda değişiklikler oluyor. Yani bunların aslında uzun süreçli size yaratmış olduğu sıkıntıları tedavi etmek amacımız. Dolayısıyla erken yaşta prostat, göğüs tansiyonu, yani işin sosyal yönü ayrı, bir de sizi ilgilendiren tarafı çok daha önemli. Yani bizim burada bununla mücadele ederken de tabii ki aslında uyku testi sonucuna göre orta ve ağır uyku apnesinde size verilen tedavi, yani CPAP cihazı %100 tedavi edecek bir tedavi şekli, seçeneği. Ancak sizin gibi çok sık seyahat eden hastalarda tedavinin alternatifi cerrahi yapabilir miyiz diye bakmak lazım. Baktığımızda ne gördük sizde? Sizin dil kökünüz çok kötü değil. Sizin daha çok üst katta, burunda, genizde ve boğazda. Dolayısıyla cerrahi tedavi olabilir, uygunsunuz. Bunu anlatacağım şimdi size.